Debbarma rok betala ekdom sindal. Debbarma rok betala ekdom sindal. Bono bole. Bong sagule kisa phan mai chaman diyan koi na. Mai chaman diyan ni staff se thik khaidi. Oh, hwnkhe police rok khe nongni wngkha kuno dam se kwrwi. Dam kwrwi ani jeb se tongo, kwrwi. Ang se kwrwi hwnkhe. Puilano sanai Debbarma jat hinkhe belai de borok hamya chaya wngkhana khoroksa chwla call khai kutugo Debbarma jat bwrwi sinal Debbarma jat rokno nasigwi maya sipike sipike hwnwi chirigwi kok se kutugwi tongkha khoroksa chwla. Aboni phaidi khe chwng tini a borokni tongmungno kaham khe sai manlainai tei bini phone number bo haino rwui rinai. Note, o video jaga chwng keboni jati jatno hamya chaya khlai kok sana naimani ya, tang khe hinkhe jotoni jat community ni bisingo no khoroksa ya khoroknwi borok hamya chaya tongwi mano. Tei atwi borok hamya no se chwng o video jaga sanai. Puila swkang chwla bai bwrwi hamchwlai tongkha, chwla hinkhe Debbarma jat, boyos wngkha 19. Tei bwrwi hinkhe Riyang jat, boyos wngkha 17. Khoroknwi kha baksa buchila hamjak tongmani jora salsa bwrwini buma bupha saimanwi yang chwlano call khe sakha, "Chini bwsano tabuk tei call ta khaisidi, nwng bai kaiwi man glak." Bwrwini bagwi already chwla nai tonijak. Bwrwini buma bupha yang chwlano call khai ali sama ulni simi yang je o Debbarma chwla bo amswk bwrwino call message mungsa khaliya, siring kheno bini lama tongwi tongkha. Phiya ba ayang bwrwino tei khoroksa chwla bai kaina hwnwi buma bupha song kok surlai tongmani bini mung wngkha Prosenjit Riyang. Ang norok kunu khnakha, o bwrwino tei khoroksa chwla bai kaina hwnwi nai tongmani a chwlani mung wngkha Prosenjit Riyang. Bo hinkhe agi kaijagwi bwsa manma ulo bihik bai kaklaijak bura kohoi. Hinkhe tabuk tamo wngkha hinmale, i Prosenjit Riyang ayang 17 bosorni bwrwi cherai bai kok sai khapiya, bwrwi bono kaijak bwsa manjak bura hwnwi ignore khlai tongjama dartwi Prosenjit Riyang salbrum yang puilan chwlano call khai domki rwna chengkha, lama manjak khe bui togwi bwtharnai, nogo phai buphainai, o bwrwino tel call message ta khaidi, nini dartwino bwrwi ang bai kaham khe kok saya. Debbarma jat rokno ang nasik maya, Debbarma jat bwrwi bo sinal. Amo hai khe jati jatno tisai salbrum puilani chwlano call khe domki rwi tongkha Prosenjit Riyang. Aboni dartwi yang chwla khe boto chwrai boyes bwlai hai ba, bo hwnkhe chwrai bwkha ba kirijama dartwi nokni bo ongkhorliya, phataro ongkhorwi bo poriliya. Salbrumno nogo mang chupchap khe tongwi tongkha. A sila musuk Prosenjit Riyangno kirijama dartwi. Atwi khema kwbangma sal jora laima ulo miyani salo bo Prosenjit Riyang tei waisa o puilani chwlano call khai kutukjaokha, plus i chwlani buma bupha bini baisano ekdom kokthai sitra bai kutukha, bo SPO job khai bo police rok bini yakung tola kwlai ma tongpho, Debbarma jat bakpar, Debbarma jat bwrwi hinkhe sinal, CPK. Atwi khe mang se o Prosenjit Riyang kok sitra bai Debbarma jati jatno hamya tisai kok samang tongkha. Aboni phaidi khe laithani salo Bhadra masni swila Prosenjit Riyang yang puilan chwlano call khai tamo kok saka, tamo hwnwi domki rwkha, amo norokbo khwnawi naidi. Tei o video jaga je phone number rijak nugwi tongmani abono call khainai chwla Prosenjit Riyangni phone number. Norokbo call khaiwi kok salai buji rwgadi, atwi bakpar chwlano tamo khaite. Akol kwrwi Prosenjit Riyang puila kaijagwi bwsa manma ulo lupcha tongma dartwi bihik bai kak kwlangjakha. Tabuk bura kohoi wngwi 17 bosorni bwrwi bwsa bai gosijakya hwnkhai sakno SP job khaio police bini yakung tola tongo hwnwi buini bwsa bwtwino domki rwna simi rwngwi tongkha ta. Thur swila musuk, phone twi kok sama se kaham khe kok sarakya. Gana o bo Bhadra masni swi chwla kobor hai khe bono kok phwrwng tongo ta, norok bo haino a call record no kaham khe khna do. Bo je Prosenjit Riyang mani bo direct face to face bono hindi eba khe phone twi se kaham khe kok sarakya, bini gana sabjani Bhadra masni swi hai khe se kok phwrwngwi ma tongo. A call record no norok joto khna khe joto buji manai. So chini dara baidol tei mwnai song display phone number rijak tongmani abono swila Prosenjit Riyang ni phone number, jati jat tisa hamya kok sanai no nwng tamo khlaina muchung. Call khaidi bono bo tei o video no share khe laidi joto borok no kaham hamya saimanthung. Khoroksa Prosenjit Riyang mung khe chwla sakno SPO khaio tei police rok bini yakung tola kwlai tongo hwnmani kok joto borok no saimanang thung. Bo bahai khe buini bwsa bwtwino bwtharna hwnwi domki rwkha. Jodi tabuk bwskang sal jora o chwrai jesa mungsa wngkhe thwiphano thangya khe joto dos majra Prosenjit Riyang ni orono thangnai. Kiri tongdi, call tamo khaiba daily daily. Bwrwi naikhe naikhe khe kok sao borok. Tamo tamo, nwng khe bwsani chwla naithok cha, chwla naithok cha, che buino jobordosti emo nana naithok. Lachiya khai mo boma kha. Bole bini mama sipo, bini mama. Lachiya. Mama. Bini mama phu. Oro norok koijona tong, sari, bwrwi rok? Matro ekjona bwrwi. Ekjona? Chwla rok koijon tong? Chwla kwrwi, ang masano. Nwng de chwla, nwng de bwrwi? Ang no chwla, ang no bwrwi, he, sadi tamo sadi. Oro chwla ni khorang bo khwnao, bwrwi ni khorang bo khwnao, nwng hijra de? Hijra no, hijra hwnkhe tamo joto kisu kok mano ta hijra hwnkhe ba. Ibono lwi nuk yang mano. Do, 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 do. Ani bwsano sari bo tang tei nini lwi rok nuk lakha hinwi. Do, dara. Ani lwi no sui khulum phano nwng man ya. Do, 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 dara, do, do, do. Sao, sao, ma, khulumkha, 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 kirikha, kirikha. Bang saka bondo khaidi, pore jamela wngkha hwnkhe, nini se dukho nangnai bwle. Siri. Siri, siri ya. Siri, siri. Ang muna se buso kala bung nale. Chwla bwrwi norok tongwi ek loge khaiwi norok sahos bari ni kok sama bai wngya bwle. Bipod kwlai phuru norok se manai. Buji kha de? Chinong ni jesa mungsang bo nwng bejal. Nwng je chinong ni jesa borok jesa wng phano thwitun, jesa phano thwitun norok case masa norok norok case kwlainai. Jesa wng bono ani nokni problem, ani nokni jodi ani munai tabuk chwla bo jesa problem khai norokni saka daito norok case masa nai. Joto case kwlainai. Thapra phungtham bara riya. Thapra phungtham bara do, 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 do. Oh, ar de, trek thek mak mak khenai. Abo ko senai, spong ko lenai. Oh. Bono bole. Bong sagule kisa phan mai chaman gyan koi na. Mai chaman biryani ni staff se thik khaidi. Agre butui rok bong tong chamung rok. Nai agre bong kok rok. Denrai chanai party hwna na? Denrai chanai dol. Abo kom de, obo osanti khe ton kha bo. Denrai chanai dol no amo khe matha kharam tong kha ta na? Hai? Nung atu tong ta sari ni chwrai no manjak phuru nung ador khai tong de oi. Manjak nai, nono tini. Nini bumung oi, e phari tonai, khana wa, thana wa, nini bumung oi. Thana. Na thana wan baba achuk tongo, matha kharap. Ari khe dadu achuk tongo, dadu. Nung siprajaknai thana sok tangkhe. Nung pai toni maya kho thana na. Nung musuk bwchlwi. Nung thachang nono kam khe phwrwng ya da. Nung kisa kisa manna khe second ta joto jaga wa tengwi no buji tongo musuk bwchlwi rok. Saiman tongo no. Comment si mai tangnai. Ba, sao kok phwrwng tong. Tang phai di nini khomta tang phai. Phai bo phai di nogo. Kok no nung thik khe sari. Abo phai de sari bo phai di do. Nijini bumani soman, nijini mani soman se. Mutwi khe tongkhe bono mutwi khe buma bupha sikhairi. Ba wana khale bono le buma bupha bono le hudda bai rijao. Buma bupha aswk chaya nungya kosto khai jokot balok phaimani. Borokno buthar di hinoi, borokno humki domki ridi hinoi se borokno ba palok khna ble. Omo de borokni sikha, omo de borokni dikha pa. Ala wana jakha. Chini borok rok bai buka hai khe tongna rwngya, chana rwngya wng bai ble. Nini borok no nwng bujiya oi, wanai tongdi nwng. Nini borok no hai khe se, hai khe se wng bai ble. Nwng khe o bwrwi no tamni aswk hamjak. Call khaiya le chuma tok khaiya le. Nwng break up wngjak da? Bas baro khe tongo saka bono. Call khayo nwng. Hwnkhe break up wngjak hwnkhe. Saka bono. Kan call khaisa bro bo. Ang sai bo bujiya jiga. Call khaya tongdi ba. Ang ya bwrwi no pathang sung nai sti call khe khiya. Tini call khai hwnle sa. Sap sa. Thwinai ga, thwinai ga bolo call khai tini sung nai chanai thangwi sung nai. Bolo a kon kobor se bai tong bai sina. O bwrwi masa ni bagwi. Ano jo kisu bo call khayo hwnwi hwnkhe ang toro se proman mano hwnkhe. O bwrwi khe nwng khe hamjak tamni call khaisa nwng khai. Call khai ang. O bwrwi no thang sulai nai nai, hinsa sulai nai nai. Bujok di sekang matha kharap rok. Nini khe matha kaham. Nini khe matha kaham. Nini khe matha kaham. Abo tongo de. Abo bwrwi bai bono tei kok sari liya. Ekdom kok rok sakang khe ang si bunai bongno. Ale thor thor khe kiri tongkha no kok sama no. Abo si recording khaima tongjago dara. Ta joli sidi. Recording khai nini baba no khnar di, nini ma no khnar di. Ani ma baba khna nang ya no khnai tongo. Mo direct thana o si sogwi nai dara do. Mo nwng police no ki kiri dara? Tamani kiri na chuli. Police no nwng ki kiri? Police ani je bosto. Oh, nini je boda. Oh, hwnkhe police rok khe nongni wngkha kuno dam se kwrwi. Dam kwrwi ani jeb se tongo, kwrwi. Ang se police hwnkhe. Oh, abo nini SP rok abo kuno dam chukya abo. Ang se police hwnkhe. Oh, nwng police hai da? Ang nono tho tho se kwlwi tongkha. Oh, nwng khe kok rwngyani bagwi tei masa kok phurungma tongo ta na? Yang khna di. Oh, khna hi sadi, sadi, sadi. Sadi, sadi, sadi. Nono kok sawano. Stop ta kire, buini family o domki ta rwdi, santi khe tonde, bas ang nono kok last final sakha. Oya khe problem wngkha khe, nono bo problem. Dara hinwi nwng ani thani khulum phai ang tei maaf khailiya. Nono bo amung hinwi phano khulumwi chwng maaf khaiya do. Tamo hwnkha hwnkhe nwng tam sa chwng nokno waitsu call khai chwng domki ri. Nok se daily daily call khaiwi chwngno homki domki ri o. Chwngno aaj porjonto nokno call bo khaiya ko, disturb bo khaiya ko. Nok bai khe nok problem, nok poribar chwng buphuru dakhali tong, ala bo se uanajak kha le. Khaiya, nwng khaiya, nwng khaiya, khainani borok sa bole tong oro nwng nai diba, tok diba. Ani buphai no bang ba sung sung kha ble, daily no naichom tongo, daily no muru tongo, bo call bo khaiya, kok bo saya, o bwrwi no kam ta nang sidi, bui jani buma pha hamjakmani bai, jani takhuk bukhuk hamjakmani bai, kai ri tho, nwng kam ta nang di baba, nini bagwi naithok naithok bwrwi kaham kaham no tongo, wng saka. Norok kainai hwnsa sajak. Chwng abo khe to buma bupha se kok sungna phai rin sao, aphuru chwng hai phano chwng kam nangya, ani baba dorkar pha nangjakya thangya. Omo dorkar nangya, direct kok khai tong. Babu sabo bo se amni sabo mala palok khan. Aphuru bo abo bini buma de hinsa bo bwrwini buma ekbar call khaiwi kok sungna phai ri hinwi chengra thung rikha ta baba bo. Hai phano chwng thangnai jang khe bo thang se nai khamu. Ani buphai no thangwi rohor khamu, chwng kam nangya bagwi no thangya, call bo khaiya, dorkar bo nangya. Bono se pore muthagwi tongo. Oh, hai da, hai da. Kiri tong. Debbarma rok betala ekdom sindal. Nok jesa bai phone kai tong di, no disturb ta khlai. No, no, ang kunu na, no mani call khe miya sa. Nge no tamni, no tamni oro call khaisa bar bar. Oi nin tam problem no oro tamni call khai. Ang tongmi ang tongkha. Kok surung tongo, ong kok. Nini tam dorkar no oro call ma khaisa lang, nini tam problem. Bono bisi ang joli o, je kok sumai no bono bisi ang tangna muchung kabo. Do phaila do, khomota to phaila no, phaila do. Madhuri no sadi. Ang Madhuri no tam khlai nai sa. Madhuri nono butharnai phu borok. Butharwi jelo wngko jotono buthar bainai phu borok chwngno. Do phaila do khomota tongkhai. Problem khe ke? Khomota. Problem. Khomota de nango amo. Nini o bwrwi masa de chini nogo tei bwrwi kwrwi da. Desi tei bwrwi maya da. Dor. Na ba gurpai gurpai ta sadi. Debbarma rok betala ekdom sindal. Doni tang sindal do. Abono halka.